Stel maar. Blessaður. Ég er einhleip kona sem býr í fellunum og hef átt erfið að sko. Ég ætla að syngja Senorita með Justin Timberlake. Ég valdi það eiginlega bara af því að Justin Timberlake er svo ógeðslega nettur og þetta er geggjalag. Þannig að ákveða að reyna að vera nettur. Ef við þyrfti að ætla einhvern í stjórninni, þá myndi ég örgulega ætla að ég held að Pétur Sig er svona maður sem þú getur sett einn inn í herbergi án þess að þurfa að hafa áhyggjur af honum, sko. Þannig að, þú veist, ég gæti örgulega bara sleppt honum ykkur staðar og ekki þurfa að hringja fyrir klukkan 3 um nóttina, sko. Verður hnefun í kvöld. Verður eiginlega að spyrja Árna Beinteinn. Ég veit ekki alveg eins og sko. Þetta er svona tvíþætt, sko. Er hnefun, svo? Er Árna Geir? Hringa Árna Geir, slottan Hæðu? Blessaður Árni, er hnefun? Bú, er hnefun. Er hnefun? Ok, takk. Something right now. See, they don't do this anymore. I'ma sing something, and I want the guys to sing with me.
It goes, it feels like something's heating up. Can I leave with you? And the ladies go, I don't know, but I'm thinking about really leaving with you. God sing, it feels like something's heating up. Can I leave with you? Lay that. I don't know, but I'm sure thinking the good about to me. Sing it one more time. It feels like something's heating up. Can I leave with you? Ladies, I don't know, but I'm thinking about. Good night. Ladies, good morning. Oh, yeah. Oh, and that's it.